Saya mau ngasih cara untuk netesin vitaminnya ya. Netesin vitaminnya itu nggak boleh celentang gini burungnya, akhirnya nanti bakal masuk hidung, akhirnya kos-kosan burungnya gitu, kayak sakit ya, karena dia netesinnya celentang. Yang baik dan benar itu netesinnya seperti tengkurap burungnya, netesinnya dari samping paruh. Langsung gini burungnya, diriin ya, tetesin, langsung diriin gini, tetesin lagi, langsung diriin. Sekian, terima kasih.